Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat hari Minggu man banta kerina, jemaat GBKP Cengkareng maupun yang ada di gereja dan juga yang ada di rumah. Hari ini kita boleh bersyukur bahwa Tuhan Yesus boleh mengumpulkan kita kembali di dalam ibadah kita secara onsite maupun live streaming, di mana minggu ini kita boleh memasuki minggu pertama di bulan yang baru, dengan tema kita yaitu Kiniulin Rumah Pertoton. Untuk itu, kasih setia Tuhan tidak pernah berkesudahan bagi kita semua. Mari kasih Tuhan itu di dalam hidup kita, dalam menjalani kehidupan kita. Untuk itu, kami mengundang jemaat yang ada di gereja, boleh bangkit berdiri. Mari kita sama-sama sebelum memulai ibadah kita di pagi hari ini, kita boleh menyatakan kebaikan Tuhan, menyatakan kasih Tuhan lewat puji-pujian dan penyembahan di hari ini. Kita boleh angkat pujian, "Tuhan Yesus baik, karena tiada kesudahan kasih setia-Nya, selalu baru rahmat-Nya bagi kita semua." Kita boleh bernyanyi, bertepuk tangan, kita boleh menyatakan kasih itu lewat puji-pujian kita. Mari kita boleh bertepuk tangan di pagi hari ini. Mari katakan, "Tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan." Tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan. Selalu baru rahmat-Mu. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Sekali lagi, tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan. Tiada berkesudahan kasih setia-Mu, Tuhan. Bagiku, hari berganti hari, hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Katakan, "Tuhan Yesus baik." Tuhan Yesus baik, oh, sungguh amat baik, oh, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, oh, sungguh amat baik, oh, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Musik pemuji Tuhan, kita tetap bertepuk tangan. berkesudahan. Kasih setia-Mu, Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus baik, oh, sungguh amat baik, oh, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus, Tuhan Yesus baik, oh, sungguh amat baik, oh, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Sekali lagi, Tuhan Yesus baik. Oh, sungguh untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus baik. Oh, sungguh amat baik. Oh, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Untuk selama-lamanya. Untuk selama-lamanya. Sekali lagi, untuk selama-lamanya. Untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Beri kemuliaan buat Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara jemaat, boleh kembali duduk. Mari kita siapkan hati dan pikiran kita tertuju hanya kepada Tuhan di saat hari ini. Kita boleh memasuki ruang Maha Kudus Tuhan dengan hati yang menyembah, dengan hati yang penuh penyerahan diri kepada Tuhan. Mari kita angkat pujian, "Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba, ku masuk dengan hati tulus menyembah Yang Maha Kuasa." Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah Yang Maha Kuasa. Sekali lagi, ku masuk ruang Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus menyembah Salom man banta kerina. Mari kita masuk ku kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Kami mejuah-juah. Selamat wari Minggu ras selamat datang i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktian i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Pertama lebe ikataken kami jenda man banta kerina, adi lit anakta si kitik, gelah ibaba ku ruang KKR, guru-guru KKR enggo nimai i bas ruang KKR. Enam si pertama. Kedua, runggun gereja enggo ngaloken persembahen, persepuluhen, pengataken bujur, janji iman bage pe kerja rani. Bagi si enggo tersena gelarna i bas buku momonta, e maka cuba perninndu, adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal, enda banci pesehndu ku bendahara runggunta ntah pe ku pertua diaken sektor, segelah banci ikoreksi. Bujur arah persembahen si enggo endeskenndu, Tuhan Jesus si masu-masu. Bage pe man banta perpulungen Tuhan, adi ateta nehken persembahen perpuluhen, ntah pe persembahen pengataken bujur, bage pe pembayaren janji iman ras kerja rani, banci itransferndu ku rekening runggun, e me Bank BNI, Bank BCA. Nomorna tertera i bas warta jemaatta. Berita PWG, enda bagi kita si lit anak kecil. Baptis anak kecil ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 27 November 2022. E maka man banta orang tua si ateta maba anakta guna ibaptis, banci idaftarkenndu ku seksi PWG, Pertua Revina Beru Tarigan. Adi catatndu tendu nomor teleponna 0813 20787 142. Gundari si sangana ngikuti konseling pranikah, e me anakta Indah Beru Ginting ras Roni Tarigan. Bage pe Starki Barus ras Rifka Beru Ginting, Destana Singarimbun ras Dina Beru Purba. Si sangana ngikuti katekisasi khusus, e me Ferlin Cecilia i bas agama di luar Kristen, enda kari peridiken si mbelin. Rohana Manurung i bas HKBP nari, enda kari ngawanken. Katekisasi sidi reguler GBKP Runggun Cengkareng tahun 2022, enda banci nindu tanggalna ras pengajarna lit i bas warta jemaatta. Berita diakoni, berita duka cita. Enggo idilo Dibata orang tua, nande senina turangta Kristianus Sukasinis Ginting, sektor Tesalonika, i bas wari Kamis ndai, tanggal 28 September 2022 i Kuta. Janah keluarga mulih ku Kuta. Radu ras kita ertoto segelah kerina keluarga si tadingken orang tuanta enda sehat ras tabah kerina. Berita anak tubuh. Enggo tubuh sada anak diberu i tengah-tengah keluarga senina turangta Lesmi Tarigan, sektor Efesus, i bas wari Senen, tanggal 26 September 2022, nande ras anak lit i bas mejuah-juah. Pemulihen kesehatan, kekelengenta si lit i bas masa pemulihen kesehatan, janah irawat i rumah, e me Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, sektor Pilipi, Bapa Suranta Surbakti, sektor Tesalonika, naras Bapa Ripel Ginting, sektor Jerusalem, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring Kolose, enda kesehatan matana yang semakin menurun. Mari sitopang alu pertotonta segelah proses perawaten bage pe pemulihen kesehatan senina turangta enda banci erdalan alu mehuli, janah banci lampas malem i bas penakitna nari. Tuhan Jesus si masu-masu. Ndai berita sekretariat. Orientasi guru ras orang tua ilakoken i bas wari Minggu, 2 Oktober 2022, jam 14 WIB. E me wari enda, secara virtual Zoom, guru-guru KKR, seksi KKR, ras BPMR hadir i gereja. Sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng tahun 2023 ilakoken i bas tanggal 27 November 2022 ras 4 Desember 2022 secara tatap muka i gereja. E maka man kerina pengurus PJJ, kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, bidang-bidang ras seksi, lako erbahan program kerja tahun 2023 guna ibaba ku sidang pleno enda. Program banci ialoken sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022. Soft file-na banci kirimndu melalui email. Jadi enda man pengurus kerina PJJ ras kategorial, gelah jadi perhatianta. Menindaklanjuti hasil sosialisasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, maka ilakoken pengisian pendataan minat pelayanan setiap anggota jemaat. Pengisian ilakoken dengan cara mengisi Google Form yang sudah di-share pada grup WhatsApp jemaat, atau dengan mengisi lembar formulir yang disediakan di gereja pada setiap kebaktian Minggu. Kolekte ekstra. Erpalasken surat klasis tanggal 20 September 2022, maka ilakoken kolekte ekstra i bas ibadah Minggu tanggal 9 bulan 10 2022 atau Minggu si reh, guna nampati petambar Diaken Kara Ginting, Gading Serpong, i ja ia mengalami kecelakaan, gundari irawat ia i ruang ICU Rumah Sakit Siloam Karawaci. Enda kolekte ekstra untuk minggu si reh. Runggun, gereja mengucapkan selamat ulang tahun. Tahun perjabun man bandu senina turang kami si merayaken ulang tahunna i bas tanggal 2 Oktober 2022 seh 8 Oktober 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen, bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pe pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata tetap si masu-masu kam. Jadi enda me piga-piga penekanen momo minggu enda. Mari kita bengket ku bas kebaktin, kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu perawatan inventaris gereja. Peralatan rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mempersingeti kita kerna keleng atena. Jadi alat si nampati kita i bas membangun kinirsadanta, janah jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap: Enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktian bage pe kenca dung kebaktin? Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan rumah pertoton. Alu mehamat perpulungen ipindo kami tedis. Mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 313, bait 1 maupun 2, ipandu song leaderta. Kebaktin Minggu Perawatan Inventaris Gereja enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si pediateken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Kalak si ringan i negeri-negeri si ndauh reh nampati majekken Rumah Pertoton Tuhan e. Ibuat Sakaria 6 ayat 15a. Mari sambut invokasionta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278, bait si pemena ras si peteluken. Ikelengi Tuhan, enggo banci kita kundul. Kinata perpulungen i bas pekena-kena Rumah Pertoton ibacaken secara responsoria. Tuhan kap si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna, gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen Rumah Pertotonndu. Mari buat waktuta paksa tenang. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepen Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 306. Iundang kami perpulungen tedis. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si pekena-kena Rumah Pertoton. Bacaken secara responsoria. Turang dingen senina, nina Dibata man banta. Enggo ibegi Dibata pertotonta, ipebadiakenNa Rumah Pertoton enda, si enggo sipajekken kita man inganNa, arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawali Dibata rumah e katawari pe. 1 Raja-Raja 9 ayat 3. Perkuah atendu icidahkenndu alu ndekehken kelemahen kami, i bas kinilangesupen kami guna mpekena-kena Rumah Pertotonndu. I bas kita enggo ipegegehi Tuhan, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 425 bait si pepena ras si peteluken. IperdiatekenNa banci kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si ayat 19 seh 22. E maka kam si labo kalak Jahudi lanai kam kalak asing ntah pe pertandang. Kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Kam pe ipajekken i babo palas, itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukina. Si nentuken susunan kerina bagin-bagin bahan-bahan e. Bahan-bahan e tambah belinna jadi rumah pertoton si badia i bas Tuhan. I bas persadandu ras Kristus, kam pe kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah, i ja Dibata ringan alu kesahNa. Sampai jenda pembacanta. Ketuahen me kalak si begiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, si tetap engkelengi ras si engkawali kami. Enggo seh paksana kami ngaloken KataNdu i bas kami ngelakoken kebaktin Minggu wari enda, Tuhan. Mari, Bapa, pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken KataNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca, subuk si ngikuti kebaktin i bas gereja enda, bage pe anak-anakNdu si ngikuti kebaktin i rumah masing-masing. Kuasa Kesah Si Badia si ngerajai pusuh perukuren anak-anakNdu i bas ndengkehken KataNdu. Seh maka KataNdu enda bagi benih si iamburken i taneh si mehumur, turah, erbuah, erkinata bas kegeluhen anak-anakNdu. Seh maka rengasupna kami guna mperdiateken rumah pertotonNdu, Tuhan. Nggit kami muat bagin i bas perawaten inventaris gereja ntah pe rumah pertoton. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, ras aloken kami kataNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu si pemena bulan pesepuluhken tahun 2022, janah i bas minggu enda i tengah-tengah gerejanta GBKP ibere gelar Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Kata Dibata si aloken kita ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Hagai nari, Hagai bindu 2 ayat 1 seh 9. Hagai bindu 2 ayat 1 seh 9. Ogeken kami secara tunggal, mari sidengkehken ras-ras, i teruh judul perikop, Kiniulin Rumah Pertoton si Mbaru e. I bas wari 21 bulan pepituken, i bas tahun e reh kata Tuhan arah Nabi Hagai. Isuruhna Hagai ngataken man Serubabel gubernur Juda, imam si mbelin bage pe man bangsa e bagenda, "Lit kap si ngingetsa uga jilena nai rumah pertoton e? Uga iidahndu genduari, ma lanai tempa kai-kai pe si genduari e. Tapi ola sada pe tumpat ukurndu, teruskenlah ndahiken dahin e, sabap Aku kap ras kam. Tupung kam ndarat i Mesir nari erpadan Aku maka Aku tetap ras kam. Genduari pe Aku tetap nge ras kam, e maka ola kam mbiar. Lanai ndekahsa Kuugur me langit ras doni, lawit ras daraten. Kuugur kerina bangsa-bangsa, erta-ertana ibaba ku jenda. Maka rumah pertoton e dem alu kemuliaan. Kerina emas ras pirak i doni enda Aku empuna. Rumah pertoton si mbaru e jilen pagi asa si nai. Janah i je Kubereken kesenangen ras dame man bangsangKu. Bagenda me nina Tuhan si Mada Kuasa. Enda me Kata Dibata si jadi renungenta i bas kita ngelakoken kebaktin wari Minggu enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kam si ngikuti kebaktin i rumah nari, bage pe kita si hadir i bas gedung gereja enda, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Arapen ras toto kami, kita kerina tetap lit i bas kejuah-juahen, tetap lit i bas kemalemen ate ras keriahen ukur. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kita nonton film bergenre horor, la teh kami apakah kita ada yang hobi menonton film horor, biasana rumah si icidahken, si isetting angker e, si lit je beguna, e me rumah, apakah rumah si terawat atau si la terawat? Sepakat ya kita ya, rumahnya itu banyak laba-labanya, gitu ya. Buka pintunya langsung krek, krek, gitu ya. Jadi igambarken rumah si angker e rumah si la terawat. Mbiar ku bas bagela. Lalu uga penggejapenta adi kita bengket ku sada rumah. Rumah e bersih, harum, tertata rapi. Meriah siakap, mamake. Senang siakap. E maka megati pernanden e jungut-jungut ia mulih darat nari, ntah mulih rumah, kerja nari, mulih bas erdahin nari, dapetina rumah sontar. Perbahan la diate anak tengah jabu, bapa tengah jabu, gape persontarna la peduli, bagela. Enggo jungkir balik pe kursi e la masalah, tapi mau nande melimber takalna, maka jungut-jungut ia. E maka rawatlah rumah ula kari enggo jungut-jungut lalap nande. Tapi gundari labo saja nande si jungut-jungut, lit perbapan, lit dilaki si perbersih kal. Bersih kal, enggo bersihen asangken ndeharana pe. Suli-suli nahe ndeharana pe tehna kotor ntah lang. Ngeri. Jadi sepakat kita bahwa bersih itu indah, bersih itu sebagian dari iman. Lit si ngatakenca bage. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, minggu enda, minggu igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Ntah pe Minggu Perawaten Inventaris Rumah Pertoton. Sieteh, Rumah Pertoton, gereja enda inganta ersembah man Tuhan. Ras Rumah Pertoton enda jadi sada lambang kehadiren Dibata. Jadi sada simbol pengarak-ngarak pengkawali Dibata. E maka, semestina, seharusna adi siidah Rumah Pertoton, e labo terjeng kita melihat fisik Rumah Pertoton e, kagum akan bentuk bangunan gereja itu, tapi tep-tep kali kita ngidah Rumah Pertoton e, e mbabai kita nggejapken Dibata si keleng ate e. Tatapkenca gereja e, i je turah bas ukurta uga pengkawali pengarak-ngarak ras keleng ate Dibata. E situhuna makna kehadiren Rumah Pertoton atau gereja. Maba kemalemen ate. Maba keriahen ukur, maba ketetapen ukur, tep-tep kali idah Rumah Pertoton, Rumah Pertoton si apai pe, idah kenca gereja e, mabai tek kita Dibata tetap ras kita, Dibata ringan ras kita, Dibata sekawalta, Immanuel, Allah menyertai kita. Nah, adi sinen i bas bahan khotbahta, Hagai 2 ayat 2 ras 3, agak sedikit berbeda penulisannya dengan bahasa Indonesia. Adi bas bahasa Indonesia itu ayat 1 sampai 10, adi bahasa Karo ayat 1 seh 9. Jadi adi ayat 2 i bas bahasa Karo, ayat 1 i bas bahasa Indonesia. Ayat 3 menurut kami ya, banci sicek kari. I bas bahan khotbah Hagai 2 ayat 2 ras 3 ma ikataken, isuruh Dibata Hagai ngataken man Zerubabel gubernur Juda, ras man Imam si Mbelin, bage pe man bangsa e bagenda. Kai nina Tuhan? Man Zerubabel gubernur Juda ras Imam si Mbelin si lit paksa si gelar Imam si Mbelin e Josua bin Yojadak. Ayat 3. Lit kam si ngingetsa, bage nina Tuhan. Lit kam si ngingetsa uga jilena nai Rumah Pertoton e? Uga iidahndu genduari? Ma lanai tempa kai-kai pe si genduari e? Kai kin maksud Tuhan bas ayat 3 enda? Ise nge si ngingetsa uga jilena nai Rumah Pertoton, adi idahndu si gundari, ma lanai tempa kai-kai pe si genduari e. Kai maksudna? Jadi, kitab Hagai ditujukan kepada bangsa Juda, bangsa Yehuda, si enggo mulih i pembuangan Babel nari. No? Ras mereka kembali ke tanah Jerusalem, membangun tembok Jerusalem, rikut pe Bait Allah. E maka i bas Hagai 1 ayat 14, lebih tepat kami bacakan bahasa Indonesia lebih jelas, Tuhan menggerakkan semangat Zerubabel bin Sealtiel, bupati Yehuda, dan semangat Yosua bin Yozadak, imam besar, dan semangat selebihnya dari bangsa itu, maka datanglah mereka lalu melakukan pekerjaan pembangunan rumah Tuhan semesta alam, Allah mereka. Jadi mulai dilakukan pembangunan Bait Allah pembangunan Bait Allah kembali, erkiteken Bait Allah si ipajekken oleh Raja Salomo enggo sontar ibahan Raja Babel. E maka dibangun pondasi, ras Tuhan menggerakkan semangat, adi bas bahasa Karo disebut gubernur, bahasa Indonesia disebut bupati Yehuda, ras imam sembelin, ras kerina bangsa e, mbangun pondasi rumah e. Nah, adi sinen ku Esra, kitab Esra, kitab Nehemia itu kisah pembuangan dan proses pembangunan Bait Allah. Kitab Hagai itu kitab nubuatan. Gitu ya. Jadi kalau kita mau lihat bagaimana pembangunan kembali Bait Allah kenca pembuangan i Babel, itu Esra dan Nehemia. E maka adi sinen i bas kitab Esra, Esra 3 ayat 11, i je ikataken kenca dung pekerjaan fondasi selesai, kerina bangsa ersorak, kerina ermeriah ukur, kerina muji Tuhan. Engkai? Karena selama berada di pembuangan, mereka sangat merindukan Bait Allah. Di pembuangan mereka nggak bertemu dengan Bait Allah. Karena bagi umat percaya, umat Israel, bangsa Yehuda, Bait Allah e tanda kehadiran Allah i tengah-tengahna. E maka meriah kal ukurna sangga pondasi rumah pertoton e enggo pajek. Tapi adi sinen ayat 12, i bas Esra 3 ayat 12, i je ikataken, sanga si e nterem imam-imam ras kalak Lewi, bage pe kepala-kepala terpuk si enggo metua, si gelgel e enggo ngidah rumah pertoton si pemena, tangis dingen ngandung ngenehen palas rumah pertoton e enggo mulai icibalken. Kenapa imam-imam si mbelin, kenapa orang-orang Lewi, kepala-kepala kaum keluarga, orang-orang tua paksa si e si enggo mulih i Babel nari ngandung ia? Erkiteken, bayangkenna, bandingkenna, uga megahna sanga Raja Salomo, paksa jaman Raja Salomo bangun rumah pertoton. Waktu Raja Salomo membangun rumah pertoton dari bahan yang terbaik, dibantu oleh orang-orang yang berkredibilitas, punya kemampuan, dibangun dengan sangat megah. Tapi pada waktu membangun Bait Allah kembali setelah kembali dari pembuangan, bangsa Yehuda terbatas sekali. Wajarlah ya, 70 tahun di pembuangan, kembali sontar Jerusalem. E maka terbatas kepada bahan-bahan bangunan, kekurangan hasil panen, terbatas dalam bentuk uang. E maka bayangken tua-tua si enggo ngidah bait suci si tangtangna ipajekken oleh Salomo, "Andiko, ugalah kami majekken bait suci enda kari. Adi kai pe terbatas i bas kami." Karena baru fondasinya kan dibangun. "Banci ntah lang kami majekken rumah pertoton enda. Sanga jaman Salomo ia raja si terkenal bayakna mura. Tuhu-tuhu dari material bermutu yang baik, dibantu oleh orang-orang tukang-tukang bangunan yang punya kredibilitas. Genduari gualah. Adi kami pe e denga mulih pembuangen nari, e si banca teriluh tua-tua si lit paksa si." E maka nina Tuhan ayat 3, "Lit kam si ngingetsa, uga jilena nai rumah pertoton e, uga idahndu genduari, ma lanai tempa kai-kai pe si genduari. Masih adakah di antara kamu yang telah melihat rumah ini dalam kemegahannya semula? Dan bagaimanakah kamu melihat keadaannya sekarang? Bukankah keadaannya di matamu seperti tidak ada artinya?" Jadi merasa, "Ah, La kap lit ertina mbangun rumah pertoton e. Tapi apa yang dikatakan Tuhan ayat 4 dan ayat 5 bahan khotbahta. Tapi ola sada pe tumpat ukurndu. Teruskanlah ndahiken dahin e, sabap Aku kap ras kam. E padan Dibata. Tupung kam ndarat i Mesir nari erpadan Aku, maka Aku tetap ras kam, genduari pe Aku tetap nge ras kam, e maka ola kam mbiar. Lit keterbatasen i bas kam, tapi Kuugur tingkap-tingkap langit, Kusuruh kerina bangsa-bangsa, sebab erta ras pirak Aku si empuna. E nina Tuhan, si penting semangat kam bangun rumah pertoton e. Ula surut ukurndu. Kalau dalam bahasa Indonesia, tetapi sekarang kuatkanlah hatimu, ula tumpat ukurndu, kuatkanlah hatimu, hai Zerubabel. Demikianlah firman Tuhan. Kuatkanlah hatimu, hai Yosua bin Yozadak, imam besar. Kuatkanlah hatimu, hai segala rakyat negeri. Demikianlah firman Tuhan. Bekerjalah, sebab Aku ini menyertai kamu. Demikianlah firman Tuhan semesta alam. Sesuai dengan janji yang telah Kuikat dengan kamu pada waktu kamu keluar dari Mesir. Dan Roh-Ku tetap tinggal di tengah-tengahmu. Janganlah takut. Adi siperdiateken dalam terjemahan bahasa Indonesia ya. Ayat 5b ras ayat 6. Sebab Aku ini menyertai kamu, demikianlah firman Tuhan semesta alam, ayat 6. Sesuai dengan janji yang telah Kuikat dengan kamu pada waktu kamu keluar dari Mesir, dan kai? Dan Roh-Ku tetap tinggal di tengah-tengahmu. Janganlah takut. Genduari pe Aku tetap nge ras kam, e maka ola kam mbiar. Dan Roh-Ku tetap tinggal di tengah-tengahmu. E ngatakenca bahwa pengkawali, pengarak-ngarak Tuhan, tindakan Tuhan yang dulu diperlihatkannya kepada bangsa Israel, terus tetap diperlihatkannya setelah bangsa itu kembali dari pembuangan, dan terus sampai saat ini kepada kita. Em ndai ikataken i bas ogenta, bukankah kita si enggo tek man Kristus, si enggo iselamatken i bas Yesus Kristus, kita enda idemi Kesah Tuhan. Em si mbabai kita tetap semangat, si mbabai kita tetap tek, maka rumah pertoton si pajek genduari pe encidahken kuasa keleng ate Tuhan, encidahken pengkawali Tuhan. E maka gelah idah kalak rumah pertoton e payo ncidahken pengkawali Tuhan, payo ncidahken kemulian Tuhan, payo ncidahken pengarak-ngarak kiniulin Tuhan. E maka harus ipesikap. E maka harus ijaga. Ula kari akap kalak enggo rumah horor, labo rumah Tuhan. Enggo rumah hantu, labo rumah Dibata. Enggo lawah-lawahen japa pe. Ula kam mbiar, sebab kai? Adi bas ogenta ngatakenca, kerina kalak si tek man Dibata, Efesus 2 ayat 9. E me anak-anak Dibata, e me anggota keluarga Dibata. Jadi, ise si ertanggung jawab ngerawatca? Labo seksi inventaris ras timna saja. Kerina kita. Si tek kita enggo iselamatken Tuhan. Si tek kita anak-anak Dibata. Si tek kita jadi anggota keluarga Allah. Kita bertanggung jawab karena ini rumah Dibata Bapanta si nelamatken kita. E maka adi lit idahndu lawah-lawah e, ula terjeng jungut-jungut saja. Tapi mari sigerakken tanta e, sibersihken ras-ras. Erkiteken enda rumah Dibata Bapanta, kita anakna. E maka tandana kita mediate nandangi rumah pertoton rikut ras inventaris si lit i je, e me tanda pengataken bujurta man Dibata, tanda kinitekenta man Dibata. E maka, tep-tep tahun, bas gerejanta Batak Karo Protestan ipersingeti gelah kita mediate. Terkadang semangat membangun itu luar biasa. Tapi kenca si menjaga, memelihara, merawatnya, sudah tidak ada lagi yang peduli. E maka tiap tahun ipersingeti si. Sikataken bujur kita sudah punya rumah pertoton. Uga siakap rumah pertotonta enda? Perlu ipekena, perlu ipesikap. La kap lit kemampun kami. Terbatas kap kita. Ngelitken lahan parkir pe la banci. Tuhan ngatakenca, ula kam mbiar. Ula tumpat ukurndu. Persada gegeh. Kuugur kerina Ulu rejeki e arah kai? Arah kita. Bayak Tuhanta ia, teridah arah kai? Arah kita ngawani perpulungenna. Enda si perlu jadi persinget man banta. Bagi bas kata penaruh kebaktinta wari enda, perlalaten Rumah Pertoton e me alat-alat Dibata, guna mpersingeti kita kerna keleng atena. Jadi alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, janah jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Perpulungen kekelengen Tuhan, ijinken kami nungkun man banta. Mungkin enggo pernah begindu penungkunen enda untuk jadi refleksi man banta. Kai bedana mobil si meherga ras mobil si murahen? Kai bedana emas ras imitasi? Salah satu bedana kai? Penyimpanenna, perawatenna. Adi imitasi, e japa pe banci tam amparken. Ma bage? Adi emas, adi berlian, pang kam ngamparkenca japa pe. Sikap bandu ingan penyimpanenndu e. Bandu ka bas lemari khusus. Kunci ka, ban ka kodena e. Seh maka lupa ka kita enggo ka bingung. Bage. Erlapis-lapis ban inganna gelah ula bene. Em buktina. Seharga apapun mobil itu, merek mahal sekalipun, em-eman pun, adi la siperdiateken, adi la sirawat, mau kena hujan, mau kena panas, mau ganti oli tidak, mau ganti perlengkapannya, emangnya gua pikiri. Minimal man si empuna mobil e, mobil e la meharga. Amin pe em-eman. Tapi amin pe kijang kotak si lit bas kita. Tapi sirawat ia, sijaga ia, siperhatiken mesinna, siperhatiken olina, minimal man si empuna mobil e, mobil e meherga. Em anding-andingenna nandangi Rumah Pertoton enda. Semakin meherga sesuatu benda itu, semakin mahal sesuatu benda itu, semakin diperhitungkan perawatenna. E maka mari radu ras kita rukur. Uga nandangi Rumah Pertoton enda, enggo mulai dibuka kebaktin bas gerejanta. Mungkin enggo idahndu lit bocor-bocorna. E mari radu ras sipekenna. Tandana kita meherga siakap Rumah Pertoton e. Sebab arah Rumah Pertoton e teridah kuasa keleng ate Tuhan. E maka mari sirawat Rumah Pertoton rikut ras inventarisna. Si pertama kai si banci silakoken? Si pertama, sitotokenlah tim inventarista. Ula terjang lit bocor-bocor, lit ngadat-ngadat, enggo moduk-oduk ingan kundul e, maka singet tim inventarista. Ras sijungut-junguti ka, lang. Ras sikapna Rumah Pertoton e, ingetlah lit tim yang memberikan hati pikiran untuk memperhatikan, tim inventarista. Sitotoken. Ras sitopang ka ia. Adi dana untuk inventaris cukup besar dan dapat dipertanggungjawabkan guna kiniulin Rumah Pertoton ras inventaris, mari sitopang. Kalau untuk perawatan, mari sitopang. Bayak ka Dibatanta, teridah arah ngawani perpulungenna. Uga, enggo man ukuren parkir, ma bage. Sebab enggo ertambah-tambah kinibayaken ngawani perpulungen GBKP Rungun Cengkareng. Enggo ermobil kerina. E maka, labo kekurangen, ula mbiar nina Tuhan, ula tumpat ukurndu. Kuugur-ugur ulu pasu-pasu e. Arah kita ngawani perpulungen. Si pertama. E akap kami si perlu jadi perhatin. Si peduaken, la kita buang sampah sembarangen. Lit bas kam lembar liturgi, babalah ku rumah. Atau pepulung bereken man kosterta, sebab ia berguna man bana, banci dayakenna. Ula tadingken bas Rumah Pertoton enda. Ras ula kita ngisap bas lingkungan Rumah Pertoton e. Ula kita jadi kalak pentang, enggo pe lit tulisenna dilarang merokok di lingkungan e, je ka kita ngisap, e me enggo pentang kita e. La kap siakap mehaga Rumah Pertoton e. Sepakat kita la banci ngisap. Tandana kai? Tandana guna kita njaga kebadian ras njaga kesehatan. Kai ka si banci silakoken guna si e? Ngarap kita, tim inventarista enggo banci erbahan daftar inventaris si jelas, si sampatilah. Gelah idah kai saja nge inventarista. Gelah sieteh uga enggo bayakna kita. Labo kita situhuna, bayak Dibatanta arah kita. Arah inventarista. E maka adi kita njemak mik, ya ula ate-ate. Ah, kami la teh kami, koreksi kami, nina adi si meteh kerna mik enda, lit marenda pertua bas sada gereja, ia bagian sound system. Adi kita jemak mik ah, si tuk-tuk takal mik ah, melimber takalna. Ih, engkai? Ceda mik e. Pantang tawarna tuk-tuk takal mik e, embus saja nina. E maka jungut-jungut ia lalap, tapi kita me gelah sieteh ersora ntah lang, tuk, tuk, enggo geger otak mik ndai man tukuren. Kami la teh kami, tapi mungkin itu ada kesensitifan. Semakin mahal peralatan kita, alat-alat tim multimedia kita semakin sensitif. Tim inventaris sudah mencoba memikirkan penyimpanannya. Mari kita dukung. Kai nari si banci? Ntah enggo banci ka mulai siaturkan jadwal guna kita menjaga kebersihan, sektor-sektor peganci-ganci, kategorial peganci-ganci. Gelah lit nanamna kita, apa ya, ambil bagian di rumah pertoton ini. Ketika kita bersentuhan dengan gereja ini, ketika kita ikut dengan membersihkan halaman gereja, lingkungan ini, pasti ada rasa memiliki bagi kita. Ntah enggo mungkin banci iaturken roster guna si kai ka si banci silakoken, siperdiateken kesejahteraan sektor apa, kosterta. Kosterta ibereken Tuhan guna nampati kita mbersihken ras jaga rumah pertoton enda. Siperdiateken ka. Sibereken ka pengataken bujurta man Dibata, situjuken ku Ia. Adi lit kita man-man gereja enda, sisikapken ingan sampahna. Ula japa pe amparken inganta man e. Ih, me lit nge kari koster, ula bage. Lit ingan sampah enggo sikapken. Me labo mberat, kenca kita man e kotakna e tama ku ingan sampah. E me salah sada bagin karena ini rumah pertoton. Ras kai ka? Bujur ning kami man banta si enggo muat bagin i bas pengumpulen dana pembangunan gereja GBKP Runggun Gading Serpong. Bagi ndai nina invokasionta, kalak si ringan i negeri-negeri si ndauh reh nampati majekken rumah pertoton Tuhan e. Dan kita sudah buktikan itu. Labo ndauh Gading Serpong nari jenda, tapi ersuruh ukurta nampatisa, sebab kita mereken diri jadi pancur keleng ate Tuhan. E maka mari perpulungen. Mari sijaga ras-ras rumah pertoton enda. Rumah Dibata Bapanta si erkeleng ate man banta, kita kap anak-anakNa. Cidahken kita anak-anak si bujur, si mehuli, si maba kemalemen ate, ras si mpemuliaken Tuhan. Tek kita reh ulina rumah pertotonta, ras sidukung tim inventarista, gelah sehat-sehat mejuah-juah ia, radu ras kita njaga rumah pertoton enda, tanda pengkawali Dibata man banta. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, si mpersingeti kami uga harusna kami mediate nandangi rumah pertoton, ingan kami ersembah man baNdu, ingan kami nggejapken maka Dibata tuhu-tuhu tetap hadir i tengah-tengah kegeluhen kami, ingan kami ersada muji Tuhan, pemuliaken gelarNdu. Bere kami gegeh kengasupen Bapa, guna mediate, guna merawat, guna mpesikap, janah guna ngelitken peralaten-peralaten si ibutuhken i bas kami mpemuliaken Tuhan, guna perdalanen ibadah si sentudu ras peraten Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Enggo sialoken Kata Dibata, genduari mari sirespon Kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku teman Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, bagi kesepakatenta, kolekte minggunta si endesken arah sektor, janah adi lit kita si hadir bas gereja enda ateta ngendesken, naruhken persembahen persepuluhenta, banci sitaruhken ku lebe sanga kari kita rende persembahenta. Genduari sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, bait si pemena babalah persembahen si merimna. Mari perpulungen si nikelengi Tuhan, si penangki pertoton persembahen ras syafaat ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, lias ate ras pengkawalindu igejapken kami tuhu i bas kegeluhen kami. Pasu-pasundu tetap simpar man kami. Erpalasken si e Bapa, enggo ipepulung kami persembahen kami, subuk persembahen perminggun bage pe turang senina kami anak-anakndu si enggo nehken persembahen persepuluhenna. Mari Tuhan, aloken persembahen enda bagi bo si merim si ngena atendu. Janah ajari gerejandu makekenca gelah ertangkasna kuasa keleng atendu, salah sadana guna merawat ras memelihara inventaris gereja rikut ras gedung gereja ingan kami ersembah bandu. Bujur Tuhan, ajari kami ngejapken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen kami. Tetap maler kap pasu-pasundu e man kami, si terutamana kal pengkawalindu. Sebab Kam Dibata kami, Dibata Immanuel, Allah yang menyertai. La kal pernah kami tadingkenndu sisada. Sekawalndu kap kami, Tuhan. Jagaindu kami. Embabai teneng tendi kami, salang pusuh kami, ras ngasup kami tetap ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Bapa si ni Surga, mari pasu-pasu anak-anakndu, erpalasken si enggo isuratken i bas momo, si enggo nehken persembahen perpuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman, ras persembahen kerja rani. Aloken persembahen enda bagi bo si merim si ngena atendu, Tuhan. Tambah-tambahi rejeki, tambah-tambahi kemalemen ate man anak-anakndu si enggo ngendesken persembahen-persembahen enda, tambah-tambahi gegeh kengasupen, semaka reh tambahna pasu-pasu Tuhan, reh tambahna keleng ate Tuhan i bas kegeluhen anak-anakndu. Ertoto pe kami kerna perdalanen kebaktin KKR, subuk secara tatap muka i gereja enda bage pe via Zoom. Tuhan si masu-masu, semaka erdalan alu mehuli, anak-anak kami banci gejapkenna kuasa keleng atendu. Para pelayan KKR si ngelai minggu enda pe ipasu-pasu Tuhan, layanina Tuhan alu dem keriahen ukur. Ertoto kami kerna perdalanen perpulungen jabu-jabu, rikut pe PA kategorial, PA Saitun, Mamre, Moria ras Permata, pasu-pasu Tuhan. Gelah arah PA ras perpulungen jabu-jabu enda, reh ngasupna kami ngangkai sura-sura Tuhan, reh igejapken kami pengkawali Tuhan, Janah erselketna kinirsadan kami, subuk secara sektor, secara kategorial, terlebih-lebih i tengah-tengah runggun Gereja Tuhan GBKP Cengkareng enda. Bapa, i bas paksa enda radu ras kami ermeriah ukur ras kekelengenNdu turang senina kami, keluarga Lesmi Tarigan. Erkiteken bas wari Senin tanggal 26 September, enggo ipelimikenndu sada anak diberu ku tengah-tengah jabu kekelengen kami enda. Bujur Tuhan, i bas pemulihen nande, bage pe i bas pertumbuhen anak si pelimiken Tuhan, ipasu-pasu, ikawali Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat. Bapa, i bas perdalanen geluh kami, lit waktuna kami sirang ras kekelengen kami arah kematen. E maka ertoto kami nandangi keluarga Kristianus Sukasini Ginting, ntah pe Bapa Kristin Ginting, sektor Tesalonika. I ja wari Kamis si lewat tanggal 28 September, enggo idilo Dibata Ribu Kristin, ntah pe nande kekelengen kami Kristianus Sukasini Ginting. Mari Tuhan, Kam si mereken pengapul ras pergegeh man keluarga si tadingken. Amin pe ceda atena, tapi tetap ia ersada, tetap ia sada arih sada ukur, ras tetap mejuah-juah. Ras i bas perdalanen perpulih kekelengen kami ku Jakarta, keluarga Bapa Kristin Ginting enda pe ikawali Tuhan, seh i Jakarta lit i bas mejuah-juah. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna pemulihan kesehatan kekelengen kami, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring kerna kesehatan matana, Pertua Emeritus Bapa Gita Sebayang pemulihan nahena, Diaken Emeritus Nande Basteria Ginting beru Tarigan pemulihan tanna, bage pe diaken kami Nande Reski Tarigan beru Karo-Karo Sitepu, si ras kami kebaktin bas gereja enda, gelah reh ulina kesehatan tanna. Tek kami bas kuasa Tuhan, reh sehatna, reh megegehna, reh paguhna daging kula kekelengen kami enda, terlebih pe kinitekenna ras pengarapenna man bandu. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap. Ertoto kami kerna rencana orientasi guru ras orang tua i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng si lakoken wari enda jam 14 waktu Indonesia Barat secara virtual Zoom. Tuhan si masu-masu. Enda sarana guna berdiskusi, duduk bersama antara pelayan KKR, orang tua ras seksi KKR rikut pe BPMR guna perdalanen pelayanen gereja Tuhan i tengah-tengah kategorial KKR. Bujur Tuhan, pasu-pasu pe pelaksanaan katekisasi reguler tep-tep Sabtu Minggu, bage pe katekisasi khusus, bage pe konseling pra perkawinan. Kerina erdalan alu mehuli, gelar Tuhan termulia. Tutus anak-anakndu si ngikuti katekisasi enda, bage pe konseling pra perkawinan. Bapa si ni Surga, rikut turang senina kami si berulang tahun ketubuhen ras perjabun, ermeriah ukur kami ras ngataken bujur man bandu. I bas pengkawali Tuhan nandangi kegeluhen kekelengen kami si berulang tahun enda. Gejapkenna pengkawali Tuhan, semaka momen ulang tahun enda mambai kekelengen kami enda ngejapken Tuhan kap sekawalna. Semaka ertetapna ukurna ndalani kegeluhen enda, janah jadikenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Mari Tuhan pasu-pasu anak-anakndu ngawani perpulungenndu si ngikuti kebaktin Minggu i bas wari enda, i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng bage pe i belang-belang doni enda, subuk si hadir i bas gereja enda bage pe i rumah-rumah nari. Mari Tuhan berekenndu kesah kinirsadan ku tengah jabu-jabuna, sada arih sada ukur si keleng-kelengen si ajar-ajaren. Perbeben persoalen adi nggeluh denga kami pasti lit, tapi adi si ajar-ajaren si keleng-kelengen ngasup kami ngalakenca, ngasup kami menyelesaikenca, sebab kuasa Tuhan i je erdahin. Mari Tuhan pasu-pasu kesehaten, berekenndu kesehaten si mehuli, pasu-pasu pendahin usaha Bapa. Malem ate anak-anakndu e erdibataken Kam, janah tetap ia malang man bandu, setia ia man bandu, berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Pasu-pasu pe anak-anak i tengah jabu Tuhan, bere kesehaten, subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Ajari orang tua jadi usihen i bas erkiniteken man bandu. Semaka anak-anak pe gejapkenna keleng ate Tuhan i tengah-tengah jabu, ras metenget ia bas pergaulen, ras tutus ia bas persekolahen, bage pe bas pendahin. Mari Bapa kuasai anak-anak kami. Pedauh anak kami terpengaruh kepada hal-hal yang tidak baik. Apakah itu game online yang merusak, pergaulan bebas, free sex, pornografi, narkoba. Nda pedauh anak kami i bas si e kerina Tuhan. Tetap erdalan anak kami i bas dalan Tuhan. Metedeh kal ate kami anak kami jadi rudang-rudang si merim i tengah jabu, i tengah gereja, i tengah masyarakat. Bujur Tuhan. Mari Bapa pasu-pasu serayan-serayanNdu, pendeta, pertua diaken, bage pe pertua diaken emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis ras pemandu lagu, tim inventaris si bertanggung jawab nandangi inventaris, pemeliharaan inventaris, perawatan inventaris tengah-tengah gerejaNdu, bage pe tim verifikasi. Bereken kesah ergiah-giah ngelai Tuhan, bereken kesah kiniersadan, sada arih, sada ukur, sipengodak, sipengole. Raduken ngawan ni perpulungenNdu, semaka tetap reh ulina pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Termulia gelar Tuhan, ersinalsal terang Tuhan, maba kemalemen ate nandangi kami anak-anakNdu, ras selketna kiniersadan i bas persadan kami i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng. Bapa, mari ertoto kami kerna pengumpulen dana pembangunan gereja GBKP Runggun Gading Serpong si ilakoken i gedung Pertamina i bas wari enda, Tuhan. Mari Bapa pasu-pasu penggalangen dana enda. Ibutuhken kurang lebih 6,4 M guna bangun rumah pertoton enda. Tuhan, erkuasalah Kam. Mari Bapa, i bas kuasaNdu tuhu-tuhu tersehi kebutuhan pembangunan gereja GBKP Runggun Gading Serpong. Ras bujur Bapa, berendu kami kesempaten muat bagin i bas pembangunan enda. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami, raduken keluarga diakenndu Tuhan. Diaken Kara Ginting, ntah pe diaken Bapa Yefta Ginting, Runggun Gading Serpong. I ja genduari sangana irawat i ICU Rumah Sakit Siloam Karawaci, erkiteken i bas tanggal 24 September si lewat mengalami kecelakaan. Enggo sada arih anak-anakndu bas klasis enda, maka i bas kebaktin Minggu si reh tanggal 9 Oktober, ipersada kami keleng ate kami, ibahan kami persembahen guna menopang perawaten diaken kami enda. Pasu-pasu Tuhan. Janah mari Bapa erkuasa kami bas perawaten medis si aloken diaken kami enda. Pasu-pasu tim medis Bapa, la lit si metahat i bas Kam. Mari Bapa, reh ulina kesehaten diaken Kara Ginting, sadar ia, janah banci ia mulai ndalani kegeluhenna. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap, i bas aru atena, Tuhan si petetap ukur. Bagi nindu ndai, oh, la iperintahkenndu kami gelah ula kami mbiar, ula tumpat ukur. Sebab Kam sekawal kami, tek kami. Kam si ngkawali keluarga, Nora rikut anak-anak diaken kami, Bapa Yefta Ginting enda. Mari Tuhan pasu-pasu masyarakat sekitar gereja enda rikut bangsa ras negara Indonesia. Pasu-pasu pemerintahan kami, sada arih sada ukur, tetap terjaga kestabilan ekonomi, sosial, politik, bage pe budaya. Pedauh ukur kalak atena ngerontangi bangsa kami. Dame lingkungan gereja enda. Bujur Tuhan, bage pe doni enda tetap dame. Erkiteken pasu-pasu Tuhan pemimpin-pemimpin negara si lit. Tuhan, pasu-pasu anak-anakNdu si ngelai bas kebaktin Minggu wari enda, 2 Oktober 2022. Ajari kami terus dengan sepenuh hati, dengan segenap hati, melayani Tuhan lebih sungguh lagi. Aloken pelayanan kami enda. Termulia gelarNdu, Tuhan. Bujur Bapa, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayaan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonna. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen mperbadiaken rumah pertotonndu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiran Dibata i tengah-tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin i bas keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu ngelakoken keleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpetuguhi perpadanenta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 295, bait sada ras si peteluken, Meriah Kal Ukurku Meritaken GelarNa. Sah kal ukurku meritaken gelarNa. Bas tetap kuulihi, ertambah malemna. Meriah kal ukurku, mbelin kuasaNa. La si langa metehsa ikut ngalokenca. Pembarkenlah kataNa, kempa kerina jelma, kerna Yesus Tuhanta ras keleng ateNa. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkatlah kam jadi saksi Dibata, guna tetap ngasup kam i bas njagai, engkelengi ras pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta i bas minggu enda enggo erdalan alu mehuli. Mari kentisik sipake waktunta guna ngerenungken Kata Dibata, masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, man bandu BPMR, serahken kami, man bandu jemaat kerina enggo banci kam kundul. Man bandu BPMR serahken kami guna momo selanjutna. Terpuji Tuhan, kebaktinta enggo dung alu mehuli. Bujur man bandu Pendeta Asnila si enggo menabur firman. Bujur man pertua diaken si melayani bas paksa enda, organis, song leader ras tim multimedia. Dibata si termuji ermulia i bas kerina pelayananta. Kebaktianta i bas wari Minggu tanggal 9 Oktober 2022, ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan ras rayan sektor Roma, Pilipi bage pe sektor Epesus. Jemaat si hadir i gereja i bas kebaktin Minggu tanggal 9 Oktober, emkap jemaat sektor Roma, sektor Pilipi ras sektor Epesus. Si nihamati kami, kerina jemaat si hadir i gereja, bage pe jemaat si tading i rumah, ipersingeti kami, waktu pelunasan persembahan kerja ranita enggo seh limitna, emkap bulan September. E maka, man banta kerina si langa melunasi, mohon segera ilunasi, gelah enggo banci idalanken kerina program-program gerejanta. Tetap jaga kesehatan, tetap ikuti protokol kesehatan. Bagenda me kebaktinta i bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras. Salom.